Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lgaṭu avec une farce bnint mliḥ, ccikula yakk d kawkaw yakk cacao au chocolat, lgaṭu-yaki irkul au chocolat. Isufar ad theggim pour la pâte, ad teḥwiǧem daki 125 gram pudi, teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt la vanille, cwiṭ lemleḥ, teḥwiǧem daki lkas akk ur yettčaččar ara sucre glace, teḥwiǧem yiwet n tmellalt yakk d zzit, nnefṣ akkaki, ma yella tqasem, ma tesɛam lkas-aki, uqmet nnefṣ-aki, amadda. Ma yella tebɣam ad tweznem, 60 millilitres i yesɛa. Daki tijɣelt n cacao i iweznen 12 gramen. Ad teḥwiǧem daki daɣen nnefṣ upaki la levure, safeɣ-t-id ɣer da, yakk 350 gram n lfarina. Ad bduɣ tura ad d-rwiɣ yakk wigi, sskeṛ-agi, lemleḥ, winat, ad yefsi yakk wudi-agi, ilaq ad yili d aleqqaq. Tura udi-agi mi yuɣal akkaki une crème, meḥqeɣ-t yakk s sskeṛ, ad s-d-rnuɣ zzit. Ad s-d-rnuɣ tamellalt. Ad ten-rwiɣ daɣen. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt-agi n lkakao. Ad meḥqeɣ yakk udi-agi, ilaq ad yefsi mliḥ. Tura ad as-d-rnuɣ lfarina, mi yefsi yakk sskeṛ d zzit d wudi yakk. Attan tura jemɛeɣ-tt irkul. Attan amek ara tili leqqaqet. Lfarina-agi ula tcerreb ara. Rniɣ-as-d yiwet n tejɣelt, f ayen i d-uzneɣ. Tura kunwi ɛla ḥsab telqeq ma tettwalim. Ma yella txuṣ, twalam-tt leqqaqet aṭas, rnut-as lfarina. Tura ad tt-greɣ dans un sachet alimentaire akka. Ad tt-serseɣ deg frigidaire 20 minutes. Ad testafu, sima ad xedmeɣ la farce. Ma yella d la farce-nni suqmeɣ sufella, ad teḥwiǧem daki 250 gram n biscuit Bimoni, un gâteau sec, kan win ur nesɛi ara kan la crème, un biscuit, ayen i wen-yehwan aɣet-t-id. Ad teḥwiǧem daki daɣen 200 gram n kawkaw, neɣ ma yella tebɣam lluz, neɣ lǧuz, ayen i wen-yehwan. Ad tezzum, tuqmem akka. Ad s-ternum ɣer daki 100 gram n zzbib, ad tebḍum en petits morceaux, neɣ tamecṭuḥt teǧǧem akken. Ma ur tesɛim ara zzbib, tzemrem ad tuqmem lmecmac-nni aquran. Voilà. Ad teḥwiǧem daki 20 gram n cacao, tzemrem ad tuqmem s tjeɣlin. S tjeɣlin timeqqranin. Ṣafi, ad d-rwiɣ yakk mélange-agi. Tura waki yakk la t-slexseɣ s 150 gram n ccikula, yakk 100 gram pudi. Ad tessefsim au bain-marie. Tura aql-i ssefsaɣ-d udi-nni yakk ccikula, yessa ad slexseɣ, ad nexleḍ aki. Iwakken ad yeṭṭef iman-is. Akka, tura ddmeɣ asaci. Ad t-serseɣ deg-s. Akka, jemɛeɣ-t-id yakk, atan akka i ilaq ad tili la pâte, ad teṭṭef iman-is. Atan rniɣ-as-d bac ad teṭṭef iman-is, snat tjeɣlin n zzit. Parce que tefruri cwiya. Donc, ma yella twalamt ur teṭṭif ara iman-is, ur tejmeɛ ara, rnut-as yiwet ar snat n tjeɣlin n zzit. Akken ilaq ad tuɣal d arekti. Liwli tella di tettefruri cwiṭ. Ma tt-id-terrem akka s asaci, am azedyan. Ad tezzim asaci-agi f sin. Ad t-tellim akka. Ad teflum asaci-agi s le cure-dent. L'épaisseur-nni-ines atan amek ay yili. Ur yettili d arqaq aṭas, ur yettili d azuran. Iwakken ad iqid. Tura mi t-id-wwiɣ yakk akkaki, ad t-ǧǧeɣ, ad t-awiɣ s afrijidir ad yismiḍ, ad yeṭṭef iman-is. Parce que iwakken ad yejmed sskeṛ-nni yakk, udi-nni yakk ccikula, ad d-uɣaleɣ mbeɛd. Attan tura testafa la pâte. Ad tt-uqmeɣ d plastik nniḍen. Iwakken ad yeshel i wuggi. Tura aql-i lliɣ-d yakk la pâte, les moules ad teḥwiǧem yiwen umeqqran, wayeḍ ddaw-as. Tebɣam rond, tebɣam carré, ayen i wen-yehwan. L'essentiel ad yili taki d la pâte ameqqran-agi, ma d amecṭuḥ-agi d la farce-agi ad serseɣ sufella-s. Umbeɛd ad s-uqmeɣ glaçage n chocolat. Attan l'épaisseur ad teḥwiǧem lgaṭu-yagi. Teẓram belli yettcuffu, yesɛa la levure. Donc, nylon yagi atan twalam amek i yettɛawan. Ad kem-iɛawen, ur ineṭṭeḍ ara. Akka, t-tekkseḍ facilement. Ur s-trennuḍ ara daɣen lfarina. Ad yuɣal alma teqqur la pâte. Donc, y a pas mieux ad yexdem bnadem akka. Voilà. Ad tent-rreɣ tura ad wwent. Ad kfuɣ yakk la pâte. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Hata. Ceɛleɣ la cuisine ad teḥmu. Hata, qemɛeɣ-awen-d yiwet. Akka kan ad tent-tsersem. Suffɣent-iyi-d 42 n tḥebbuyin. Atenti les sablés. Ṣafi, kmi teddmem yiwet akka. Ad teḥwiǧem daki tura 250 gram n ccikula n glaçage. Ad as-ternum 4 ar 5 n tjuɣlin n zzit, iwakken ad tuɣal liquide, ad tt-ssefsiɣ di bain-marie. Atan tura ssefsiɣ-d ccikula-yaki. Ad d-uqmeɣ glaçage akkaki yakk. Ad s-d-smireɣ. Arma ɣumment yakk. Ad tent-kfuɣ i tura yerkul. Akka. Voilà, sima tṣubb akk ciṭuḥ n ccukula-agi d akessar. Tura qbel ad teqqar ccukula-agi, ad s-d-uqmeɣ ciṭuḥ n kawkaw yeẓden. Iwakken ma teqqar, ad tenṭeḍ deg-s ur d-iɣelli ara kawkaw. Tura ad tent-kfuɣ yerkul, iwakken ur tettiɣzif ara la vidéo. Umbeɛd ad wen-d-zikneɣ di tqedduḥt ma ad tent-kfuɣ yerkul, ma qqarent. Tura tewjed, dayen tekkaw ccikula-nni, atan kfiɣ-tent-id. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.